violents. Seigneur, ces exilés de la seule patrie criaient vers toi du fond des gouffres ténébreux. Pitié, fais ruisseler des nuages sur eux, la source de splendeur promise en Samarie. Que la mort leur devienne un baptême, revêt leur flanc martyrisé de robes de lumière et donne leur essor dans la gloire première aux signes échappés au piège du mauvais. Magnifiques et purs, après la lutte rude, ils voleront vers les parterres triomphaux, où délices, méprisant la morsure des faux, fleurissent dans la joie et la béatitude. Tandis que le soleil d'un ineffable été inonde d'or brûlant les roses et dilate les parfums épandus des coupes d'écarlate, et que l'éther subtil chante l'éternité. Rappelle aux nids fermés les frissonnantes armes, et les ailes d'amour monteront vers l'amant, à travers l'harmonie et l'éblouissement, des musiques, des voix, des splendeurs et des flammes. Et les siècles futurs et ceux qui ne sont plus tressailleront en toi d'une même allégresse, en ayant tel qu'un chant et tel qu'une caresse, frémir au ciel nouveau le vol blanc des élus.